ومعاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан хастам бу, салават-салам хуьлда элчанна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. АллахӀан гергахь сийлахь езачу Ӏамалш Ӏамал ю хӀара. Оцу Ӏамало жоьжахатех кӀелхьарваккха мега хьо, дерриге жоьжахатин Ӏазапах. Ахь и Ӏамал яхь, кӀелхьарваьлла Ӏаш вац хьо. Цул совнах къематдийнахь совгӀат хир ду хьуна. Ахь и Ӏамал яхь, АллахӀан ӀиндагӀ бе, ӀиндагӀ доцучу дийнахь цуьнан ӀиндагӀехь хир волчу ворхӀаннах хир ву хьо. И Ӏамал цхьаболчарна чӀогӀа хала хета. Цхьа къаьсттина нахе бен ялуш яц аьлла хета, иза бакъ дац. ХӀора бусулба стаг ву и Ӏамал ян ницкъ кхочуш. И хӀун Ӏамал ю? Велхар. АллахӀан дуьхьа велхар ю. Стаг АллахӀан дуьхьа велхар, кхоьруш велхар бехкам бац цигахь. ЦӀацкъ цунах кхоьруш велхар хир ду. ЦӀацкъ и везаш, цуьнан дикане сатуьйсуш велхар хир ду. Наггахь цунах кхоьруш, наггахь сатуьйсуш, наггахь АллахӀ везаш. Велхар иза адам шен Делан дуьхьа делхар ду. Вуьшта аьлча, со тахана велхалур вуй те АллахӀах кхоьруш? ХӀаъ, велхалур ву. Деккъа нисвалар оьшу оцу балхана. Ши бӀаьрг боцуш дог нисдар, хӀунда аьлча велхар даг чуьра дӀадолалой бӀаьргаш чохь гучудолу. Хьайн дог тоде, тӀаккха иза кӀадделла бӀаьргах хи дер ду хьуна. Даг цуьнан новкъарло. Масалан, адам ламаз дан дӀахӀоьттича, цуьнан дог кхечанхьа хуьлу. Цуьнан дог цӀахь хуьлу, я накъосташца, я балха тӀехь, я телефон чохь, я декхарш юккъехь, йохк-эцарехь ду. Иштта дог делха йиш яц. И делхахь а, АллахӀан дуьхьа ца хуьлу цуьнан делхар. Дог цӀандан дезаш ду. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Дог муьтӀахь хилла кӀадделча бӀаьргах хи долу. АллахӀ шен ӀиндагӀехь латтавар волчу ворхӀаннах ву ша висанчехь АллахӀ хьехош волу стаг. Шен велла волу хьоме стаг дага а ца веанашехь, я дуьненахь шена хилла эшам дага а ца беанашехь, охьа а хиъна воьлхуш ву иза. Нахана моьтту и АллахӀан дуьхьа воьлху, АллахӀан дуьхьа воьлхар дац иза. Амма ша висанчехь АллахӀ хьехош, бӀаьргах хи даьллачунна кхаъ бу цунна. Ялсаманица а, шен шуьйра стигаланаш а, латтанаш а санна йолу АллахӀан ӀиндагӀца а, цуьнан ӀиндагӀ бен ӀиндагӀ хир доцучу дийнахь. АллахӀах кхоьруш воьлха, хьо хьой хила везаш ву хьо. Тахана хьой охьа а хаий, ламаз хан хилале хьалххе маьждиге а гӀой, дуьне дицде, хьайна аьтту агӀор а, аьрру агӀор дерг дицде, хьайна гондахьа долу дерриге дуьне Ӏаддита, ламаз дӀа а доьхкуш, АллахӀана тӀеверза, хьайн дахарехь тӀаьххьарлера ламаз и долуш санна, аятийн ойла е, хьайн къинош дагадахкийта, царах дохко а вуьйлуш, хьайн дог меттахдаккха, АллахӀан къинхетам а, цуьнан гечдар доккха хилар дагадаийта, хьо тешалахь цох, хьан дог кӀадлахь, бӀаьргах хи дер ду хьуна. ويخرون للأذقان يبكون، ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. Вуьшта аьлча, ийманан охӀла хьуна карор ву сужудехь воьлхуш, дӀахӀоьттина воьлхуш, шен меттахь дӀатевжина воьлхуш. Вай дӀабахана дика нах, шайн Дела дага а вогӀий, гӀайбан тӀе дӀа а тевжина боьлхуш хилла. Цунна юххехь йижина йолу зудчунна а хаалуш ца хилла и воьлхуш. Хьажа, церан воьлхар цхьана мел даггара къайлаха хилла. Суфьян Саврис боху: воьлхар итт тайпа ду. Царах исс АллахӀан дуьхьа дац, царах цхьаъ деккъа АллахӀан дуьхьа ду. Мичахь ду цӀенна АллахӀан дуьхьа воьлхар? Ши тайпа бӀаьргаш бу жоьжахате шайх хьакхалур йоцуш. АллахӀах кхоьруш билхина бӀаьргаш а, гӀазотехь ха деш сема Ӏийна бӀаьргаш а. Хьо тешалахь соьх. Хьо ницкъ кхочуш ву хьуна тахана, хьайн дегӀе ала: со воцург берриге нах боьлхуш бу, со хӀунда ца воьлхало те? ДоӀа деш вилхина ца Ӏаш, Къуръан доьшуш воьлха. Хьой охьа а хаий, ши куьг АллахӀе хьалаайа, бӀаьргах хи дер ду хьан. Ӏайшата боху: «Суна гира пайхамар воьлхуш, шен маж еш яллалц. Цул тӀаьхьа вилхира иза шен голаш еш яллалц. Цул тӀаьхьа вилхира иза латта даш даллалц». Элчан, Ӏалайхиссалам, воьлхар чохь хи кхехкаш болу яйх тера дара. Яй чохь хи кхехкаш хезний хьуна? Иштта дара хьуна цуьнан воьлхар. Абу Бакар чӀогӀа дог кӀеда стаг вара, Фатихьат доьшуш воьлхара иза. Ӏумар юьхь тӀехь Ӏаьржа ши сиз дара дукха воьлхарна. Ӏусман са хиллалц воьлхара. Ӏела санна вилхина аьлла вовзаш цхьа а вац. Иштта бара элчан асхьабаш. Белхарца АллахӀан муьтӀахь хилар совдалара церан. Тахана дӀаволало, сихо е, ахь ала: «ХӀай дегӀ, Делан пурбанца, тховса АллахӀах кхоьруш воьлхур ву со. АллахӀ везарца, цуьнан къинхетаме сатуьйсуш, АллахӀан дуьхьа воьлхур ву со тахана дуьйна дӀа».